kogu aeg probleem oma mehega. Ta vananeb mega ruttu ja on kogu aeg haige. Tead, mis vanarahva tarkus ütleb? Ärge võtke probleeme voodisse kaasa. Sellest hoolimata magad sa ikka oma mehega. Oh, Kätlin, tead mis? Ma ostsin endale eile uue telefoni. See on mega äge, et sa isegi mõtled minu eest. Ah, Liisu, tead, ma mäletan veel aegu, kus mina teadsin rohkem kui minu telefon. Thank you.